Hnub no yuav ua qhob noom vun kas thiv noj na. Yuav muab cov phoov vun no coj mus do xyaw ib qho dej me me li no, ces yuav rau qho nab tas rau tej thiaj qab zib, kom qab zib li ntawd na yom. Ces leej twg nyiam los kuj rau ib qho ntsev me kuj tau, ces kuv tsis rau ntsev. Muab do do kom cov phoov vun thiab cov nab tas yaj tag tso, muab rau qhov cub os. Muab do do thiaj tsis kub qab lauj kaub, ces kuv yuav rau phoov kas thiv no rau. Rau tag ces do do kom nws cov nab tas txhob kub qab lauj kaub thiab cov phoov vun txhob kub qab lauj kaub. Thaum kom npau npau ces muab rau hauv tais txawb cia xwb na, li 2 xuab moos, 2 xuab moos 3 xuab moos kuj tau, nyob ntawm nws txias ces nws yeej khov ua qhob noom lawm na. Tau li no ces coj mus txawb cia xwb os. Muab txawb cia ib pliag peb mam los saib seb zoo li cas na. Twb 2 xuab moos ntau os, twb khov khov twb ua qhob noom lawm. Li no ces cia li hlais noj xwb os. Qab kawg nkaus li na, cov phoov vun no na ua tau cov kas thiv no thiab mas qab tshaj li na.